Bon bini na Mensahe di Dia. E tema anual Intimidat ku Dios den e Lugá Sekreto, Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri di e siman aki ta Forma pa Parse Kristu. E palabra di awe ta madurá, krese for di mucha spiritual pa madures. Nos ta lesa for di Efesionan kuater diestres, Te ora nos tur alkansá union den fe i den konosementu di Yu di Dios, e ora ei nos lo ta hende adulto ku un madures ku ta igual na perfekshon di Kristu mes. E palabra original for di griego ta teleios. Ta nifiká madurá, kompleto, yega na un estado di kresementu. Desaroyá segun e propósito pa kua algu a keda formá. Madures spiritual no ta nifiká ku bo ta perfekto i nunka ta hasi eror. Ta nifiká ku Kristu ta sigui formá bo i bo reakshonnan, desishonnan i karakter ta kuminsá reflehá su kresementu den bo. Nos a pasa un proseso durante e siman. Dios a transformá nos, E ta renobá nos mente, nos ta mengua pa Cristo krese, nos ta permitié moldeá nos i nos ta lag'é purifiká nos. Pero tur e proseso aki tin propósito. Dios ke pa nos madurá. Un mucha ta nase chikí, esaki ta normal. Pero si despues di tantu tempu e mucha no ta krese, algu no ta korekto. Asina ta tambe den bida spiritual. Ta normal ku un persona ta kuminsá su kaminata ku Dios sin konosé tur kos. Pero Dios no ke pa nos keda e mes lugá semper. E ke nos krese. No ta midi madures spiritual pa kuantu aña bo ta den iglesia, ni tampoko kuantu tèks di Beibel bo por sita. Bo por tin hopi aña den iglesia i ainda ta reakshoná ku inmadures. Konosementu ta importante, pero si e no ta transformá bo karakter, e no ta alkansá su meta. Madures ta bira visibel den e manera bo ta biba. Kon bo ta reakshoná ora algu ofendé bo? Kon bo ta trata hende ku no ta di akuerdo ku bo? Kiko bo ta hasi ora bo no haña bo kier? Kon bo ta reakshoná ora Dios bisa bo warda? Kon bo ta trata un persona ku no por duna bo nada bèk? Tin bia e prueba mas grandi di nos madures spiritual no ta kiko nos ta hasi den iglesia, ta kiko ta sali for di nos ora algu primi nos. Bo no mester bisa un mata madurá. E ta konektá na e mata, risibí loke e mester, i poko poko e proseso ta tuma lugá. Asina ta ku nos tambe. Hesus ta bisa, Permanesé den mi. No purba parse spiritual. Nos ta kere ora nos permanesé den Kristu, keda den orashon, Su Palabra, den obedensia, korekshon, den intimidat. E lugá sekreto ta un lugá di kresementu. Bo no ta reakshoná riba tur kos manera bo tabata hasi promé. Ántes lo bo a eksplotá. Awor bo ta keda trankil, bo ta resa, pensa i skohe bo kontesta. No pasobra bo no ta sinti nada, pero pasobra Spiritu Santu ta goberná bo reakshon. Ántes bo tabata keda rabiá pa largu tempu. Awor bo ta siña pordoná mas lihé. Ántes bo mester tabatin e último palabra. Awor bo por keda ketu. Ántes bo tabata kore konta tur hende bo problema. Awor bo ta bai serka Dios promé. Esaki ta kresementu. Kisas ainda bo no ta kaminda bo ke ta, pero mira kon leu Dios a hiba bo kaba. Madurá tambe ta nifiká ku nos ta siña risibí korekshon. No ta tur krítika ta korekto. Pero asta den un krítika ku no ta kompletamente hustu, un persona madurá por bai dilanti Dios i puntra, Señor, tin algu den esaki ku bo ke mustra mi? Orguyo ta defendé su mes mesora. Madures ta dispuesto pa eksaminá su kurason. Dios ta forma nos pa nos bira stabil den Kristu. Ki akshon nos por tuma awe? Puntra bo mes, Si mi kompará mi bida ku un aña pasá, unda mi por mira ku spiritu santu a hasi mi madurá i den kua área ainda mi mester krese? No usa e pregunta pa kondená bo mes. Us'é pa mira e proseso honestamente. Skohe un área pa praktiká madures awe i bisa, Spiritu Santu, forma Kristu den mi reakshon awe. Madures no ta solamente algu ku nos ta spera pa alkansá un dia. E ta algu ku nos mester praktiká den e desishonnan chikí di kada dia. Hasi orashon aki ku mi. Señor, danki pa e obra ku bo a kuminsá den mi. Mi no ke keda spiritualmente na e mes lugá. Mi ke krese. Spiritu Santu, madurá mi. Forma mi karakter. Siña mi reakshoná manera Kristu. Siña mi pordoná mas lihé, skucha mas, papia ku sabiduria, risibí korekshon ku humildes i konfia bo den e proseso. Ora mi ta enfrentá situashonnan difísil, no laga mi bolbe na mi manera bieu di reakshoná. Laga e fruta di bo obra bira visibel den mi. Mi no ta pidi solamente pa sa mas di bo. Mi ke bira mas manera bo. Tene mi serka di Hesus, pa mi por sigui krese te Kristu ta bira mas i mas visibel den mi. Den nomber di Hesus. Amen. E frase di dia ta, No ta midi madures espiritual pa kuantu bo sa di Kristu, sino pa kuantu di Kristu ta visibel den e manera ku bo ta biba. Ami ta Silvana Angeli i e palabra di awe ta madures. Dios bendiciona bo i laga nos bisa te mañan cu poder di Dios den otro mensahe di dia.